Ia gitalgipa video-na changsatai rimchaksoa, nimna na·simangna da·alba chakatmangari, da·o na·simangna video-ko taritenga. Nimna na·simangan jerangan number kal·engachim, uarangna da·alba na·simangna number-rangko ra·bataienga. Nimna mijaloniko an·teng, mijaloni PD result-ko niangna, mijalni PD result. First-o baita kal·jokna, first-o FR-o 96 kal·jok, SR-ora 51 kal·jok, ian FR-o 96 ending-de mijalba success ong·aha. Aro second-oba ian value-ko kal·ani gimin ending-de success ong·a gakaia ian mijalba na·simangko house ending-kon tarie kal·chimboni aganachim. Kal·enggen, tarie kal·enggipade man·enggen, niba tarie kal·gijaggipade man·jenggen. Aro mijal ultai ra·gipade man·enggen. Mijal anga 69 on·ata donga, ian 69-ko ultai kal·jok. Angni on·atgiparangoni da·ode ultai ultai kal·enga, na·simangko palti ka·e ra·na gualnabe. Da·alba anga na·simangna number-rangko ra·bataiaha, na·simang jerangko anga on·atengachim, iako na·simang ra·na gita man·gen. Da·alba anga na·simangna number-rangko aganatgen. Skanggipa na·simangna hisape on·angchenggen da·alde. Ian skanggipa FR-ni, SR-ni gita hisapanggen. 28, 96, 51, ian first-ni gita hisapangchenggen. 20, 75, 16, 27, 26, 7, 99, 83, 87, 1, 58, 3 answer. 3 answer man·jok. Ian value-ko kal·nagipade, value-ko ra·na gita man·aigen, value. Da·ode second-ni gita hisapangskagenok. Second-ni gita, SR-ni gita hisapangskagenok. 51, 96, 28. 56, 05, 80 plus 16, 5, 3. Ina 3 ming 5-de 8, 5 ming 6-de 11, 6 ming 1-de 7, 8 ming oh, sorry, 8 ming 1-de 7. 8 ming 1-de 9, 7 ming 1-de 8, 8 ming 9-de 17. Ian 7, 7 house, 7 answer-ko man·jok. 7-ni answer ian 2 ong·enga, value-de. Na·simang ia value-ko ra·na gita man·aigen. Nimna joljol na·simangna direct number-koba aganatainok. Direct number, jerangan mikkang nina sikenga ine aganetani giminsa sing·atani mikkang mesokatboda inani giminsa anga na·simangna da·alde mikkang mesokatenga. Ian mikkang mesokatenga. Angni ripengrang nikna sikenganiko nangko ina anga ian chakatmangari siljaoba namjaoba anga na·simangna angni ripengrangni ai nangko nikna sikenga. Mikkang pae taritboda video inani giminsa na·simangna taritenga. Na·simang angko namnikgenchimode, angni video-ko namnikgenchimode, subscribe ka·na, like ka·na, share ka·na gualnabe. Maina matchu ganterong dakgipako sikdepe, all-o sikdepe, dakchake donangpabomo. Sakantikon anga request ka·enga, ba mol·molenga. Na·simangni dakchakanichi, na·simangnaba anga dakchakskana gita man·gen. Aro na·simangba an·tangtangni idea-ko angnaba share ka·atbo, aba na·simangni share ka·atanirangko nimingna ra·na gita man·gen. Na·simang an·tangtangni idea man·genchimode, angnaba na·simangni idea-koba aganatbo ba uiatbo. Indimingna ian na·simangna angni hisape man·giminrangkosa na·simangna share ka·atenga. Maina ia antide joljolona success-de ong·a ga·akengane. Maina angni on·atgiparangoni ulta ulta palti ka·e kal·enga. Indiba angni gutirang on·atgipaonisa, angni full hit ka·na on·atgiparangonisa success ong·na gita man·jaenga. Ian ulta ulta palti ka·ede kal·telengaha. Unigimin ia antide joljolon success ong·a gita dakenga. Unigimin da·alba ian na·simangna hisape on·atjok. Unigimin da·ode house-ko niangskana. House 3, 87, 387. Ending-ode ian value-rara ga·akenga. 612, 612. Iakon house ending da·alba na·simang tarie kal·na gita man·gen, tarie kal·chimbo. Mane ian house ending da·alba ga·akenga. Na·simang iako 36, 63, 38, 83, 18, 80, 72, 27, 82, 28, 32, 23, 62, 26, 71, 17 dakerang tarie kal·na gita man·gen. 12, 21 dakeba tarie kal·na gita man·gen. Na·simangna ian aganetenga. Nimne da·alde video-de bakpil kal·engaha. Nimne joljol direct number-ko nianok. Direct number-de single 4, single 5, single 6, 58, 59, 59, 56. Iarang direct number ong·a. Na·simang direct number-rangko ra·engon ulta pulta palti ka·e ra·na gualnabe. Indimna iarang na·simangna iarangko on·atengon. Na·simang palti ka·e ra·na gualnabe. Indimna joljol hit number-ko nianok. Skanggipa ian na·simangko request ka·enga. Na·simang namnikgenchimode like ka·bo, subscribe ka·bo, channel-koba dakchake donangpabo, jedakode na·simangna angni gital gital video upload ka·atako notification na·simangni mobile-chi joljol sokangna man·a gita, niksona man·a gita. Nimne hit number-ko joljol niangna, hit number 49, 45, 47, 89, 18, 36. Iarangoniko na·simang hit number-rangonikode 49-ming 18-ko kal·bate nina gita man·gen. Maina ia angni idea-kosa na·simangna aganetenga ba share ka·atenga. Na·simangni jumang ba idea baksa melijagenchimode na·simang ra·gijaba dona gita man·aigen. Indimna na·simangko ian ong·a ra·telbo ine 100% ine anga aganetna gita man·ja. Maina uade game-sa. Game-ni angna bate senior ba champion ong·giparangan success ong·tele on·na gita joton ka·genchimoba uarangba man·jaenga. Maina game-kode darang ia da·alde kal·telgen ine aganoba point 1 ba point 2 dakede straight-e kal·telaia, uni gimin up down dake gat ka·emina kal·pachina na·simang simsake an·tangtangni risk-o kal·chimbo. De, da·alde iasan na·simangna ra·baia. Sakantikon mitela.